Ukanti abantu baphefumlile ngenqaku bambi bencoma lo masipala ngenyathelo lakhe kwiqonga lethu leWhatsApp. Linyathelo elihle elenziwe ngumasipala kodwa ke into endicinga uba ngeyenzile ngeyebavulele amathuba emisebenzi kuba uzobakhela indlu basazawufuna ukutya inyanga nenyanga indlu isazawufuna ifurniture. Wow lo masipala wow kakhulu kuba kaloku lusapho beluyidinga indlu anina uhlala endlini efuna 47 akunothi kunzima niba yi10 or niba yi8 angabonke omasipala ke bangaze kamzekweni kwinto yenziwa ngulona masipala. Uyabona msasazi okokuba bekusithiwa zonke iinkokheli zalapha eMzantsi Afrika zinjengotata weSol ngento eziqhwabela izandla yayisengumzantsi Afrika ngesikude lo tata uthe gqolo ngokwenza imisebenzi emihle neyokuphucula abantu abazimpula zikalujacu bangathathi intweni semqhwabela izandla sithi makaqhubeke nomsebenzi wakhe ukuze nezinye iinkokheli zifunde kuye. Abantu abayi47 bazohlala forum. Hayi kodwa ke umasipala wenze umsebenzi omuhle ngoba nceda ngendlu abakhele lo ndlu azobakhela yona. Asho abalandelele ke abatholele nomsebenzi. Abantu abangaka ngabakokhela iholo. Usebenzile masipala inkosi masibabongele.